Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi everyone, how are you today? I hope everything okay. It is nice to see you again. Although we still talk about suggestion, and today we will add our topic with recommendation letter. Well, class, before we start our lesson, let us talk about basic competence, or in bahasa we will talk about kompetensi dasar. Let us talk about it in bahasa. Anak-anakku, di pertemuan kali ini kita masih membicarakan KD 3.1, yaitu tentang unsur kebahasan atau expression menyarankan ya. Di sini masih menyarankan. Kemudian di keterampilannya kalian nanti tetap harus dapat menyusun teks interaksi interpersonal, lisan, dan tulis yang melibatkan tindakan menyarankan. Jadi di pertemuan ini kita masih ngomongin suggestion, masih membicarakan suggestion ya. Nah, kemudian sebelum menambahkannya dengan recommendation letter, kita ingatkan lagi tentang expression dari suggestion itu. Masih ingatkah kalian? Ways to say suggestion and the response. Itu kan kemarin di video yang kemarin Ibu sudah tayangkan ya caranya. Tapi sekarang untuk mengingatkan lagi, ayo kita baca lagi, kita sama-sama mengingat lagi ya. I will remind you about the expression of suggestion and the response. Okay, seperti biasa, let us talk it in bahasa. Ada cara bertanya ya, asking suggestion, kemudian juga giving suggestion, bagaimana Anda memberikan saran kepada orang lain ya. Kemudian ini adalah expressionnya yang biasa nih, yang biasa kita lakukan, yang kita biasa tanyakan kepada orang-orang. Misalnya, what do you think? Misalnya, what do you think about our distant learning? Misalnya begitu. Kemudian juga kata-kata yang sering kita gunakan atau expression yang sering kita gunakan adalah what do you suggest atau what do you recommend. Kemudian yang selanjutnya, semakin ke bawah, ekspresi ini biasanya semakin informal situation ya. Oke, next, ini adalah giving suggestion. Sekali lagi, Ibu ini hanya mengingatkan saja ya, merangkum pertemuan yang lalu. Kemudian, ketika Anda ingin memberikan saran kepada orang lain, kalian bisa mengatakannya dengan perhaps you should take a rest. Kalau kelihatan teman kalian udah mulai lelah, udah mulai kelihatan lesu, you can say perhaps you should take a rest. Yuk istirahat aja dulu. I think you had better take a rest. Bisa ya, ada mengatakannya dengan you should take a rest dengan you had better take a rest. Boleh. Kemudian boleh dengan make sure, boleh. Make sure you take a rest, boleh. Atau I would advise you to take a rest, boleh begitu ya. Kemudian bagaimana meresponnya? The responding. Responnya kita ada yang mau mengikuti saran teman kita, ada juga yang biasanya kita menolak untuk mengikuti saran ya. Oke, biasanya kalau yang sarannya kita mau menerima, kita bisa bilang dengan thank you for your suggestion, thank you for your recommendation, boleh begitu. Atau juga that's good idea, boleh yang ini, that's good idea. Oke, kalau yang ini, sepertinya yang di bawah ini, kita menolak, tapi kita bahasanya harus lebih bagus ya. Maka Anda katakan misalnya, I tried that, but misalnya ketika tadi ada temennya yang nyuruh istirahat, I tried that, but I think I should make the homework first. Misalnya boleh. Disuruh istirahat tapi PR-nya belum selesai, jadi harus diselesaikan dulu. Atau kalau misalnya kalian tidak setuju, bisa saja langsung mengatakan dengan that's not a good idea. Ah, itu mah bukan ide yang bagus.
Ya, begitu. Oke. Nah, kemudian kita lihat sekarang contoh kalimatnya. Di video yang lalu juga kita sudah menceritakan tentang contoh-contoh kalimatnya ya. Ini sekali lagi Ibu mengingatkan saja. Oke. When you want to give the suggestion or recommendation to the other, you can say with the expression I suggest, I think, I recommend. Contoh kalimatnya, I suggest that you wear your complete uniform on Monday. I think not only Monday ya, every day you should wear your complete uniform. Jadi jangan sampai lupa pinnya, lupa sabuknya ya. I suggest that you wear your complete uniform on Monday. And then the second one, I think you should help your mother in cleaning the house. Yeah, housework. Your mother, you have to help your mother to do the housework. Or you can say, I recommend that you do your homework well. Ya, kalau PR harus dikerjakan tuh. Oke, kalau kita simpulkan, pola kalimatnya seperti ini. Ya, kalian boleh baca. Kemarin ini sudah kita bicarakan, bahkan lebih komplit di videonya yang kemarin. Ini sekali lagi hanya mengingatkan. I just remind it. Okay, and now let's talk about the real life. Okay, in the real life, we always giving suggestion to express our idea. Yeah, in the real life, we usually find the use of giving suggestion expression in the letter of recommendation. Nah, jadi dalam kehidupan kita yang sebenarnya, kita bisa memberikan surat rekomendasi kepada seseorang. Biasanya yang digunakan untuk referensi. Misalnya, fungsinya ketika Anda ingin mendapatkan pekerjaan misalnya, maka Anda direkomendasikan begitu ya oleh teman atau oleh atasan Anda sebelumnya. Oke, to register to a college. Kalian kalau mau daftar ke perguruan tinggi negeri atau ke perguruan tinggi swasta yang kalian inginkan, biasanya ada surat rekomendasi. Oke, and then when you want to get a higher position in the office. Kalau Anda mau naik jabatan nih, naik jabatan Anda direkomendasikan untuk naik jabatan. Nah, itu di dalamnya ada expression of suggestion. Supaya lebih jelas, Ibu akan memperlihatkan contohnya letter of recommendation. Oke, ini agak panjang, so you need to you have to apa ya? You have some more time to have to read it. You have some more time to read it. Oke, sebentar. Kita lihat dulu ini ada. Perlukah Ibu bacakan? Oke deh. I will help you to read it ya. Okay, to Mr. Arlan, this letter is my personal recommendation for Madeline. Tuh, personal recommendation. Until just recently, I have been Madeline's immediate supervisor for several years. I found her to be consistently pleasant, tackling all assignments with dedication and a smile. Besides being a joy to work with, Madeline is a take-charge person who is able to present creative ideas and communicate the benefits. She has successfully developed several marketing plans for our company that have resulted in increased revenue. During her tenure, we saw an increase in profits that exceeded $1 million. The new revenue was a direct result of the plans implemented by Madeline. Kalau kita baca nih di dua paragraf ini benar-benar kita ngomongin kebaikan seseorang itu, Madeline itu ya yang kita ceritakan.
Though she was an asset to our marketing efforts, Madeline was also extraordinarily helpful in other areas of the company. In addition to writing effective training modules for sales representatives, Madeline assumed a leadership role in sales meetings, inspiring and motivating other employees. Nah, kita lihat nih di kalimat terakhir. I highly recommend Madeline for employment. She's a team player and would make a great asset to any organization. Sincerely, Damar Hermawan, Marketing Manager Red Production. Jadi, benar-benar ya, surat rekomendasi ini benar-benar memperlihatkan kelebihan seseorang sehingga ini yang nulis surat siapa coba? Padamar Hermawan benar-benar merekomendasikan dia untuk pindah ke tempat kerja atau dinaikkan jabatannya ya. Begitu. Oke. Next kita akan lihat ininya, apa namanya? Ada apa saja sih dalam surat rekomendasi itu? What to include in a recommendation letter. Jadi harus ada apa yang harus kalian sebutkan. Okay, in the first paragraph. In the first paragraph of the recommendation letter, explain your connection to the person. Jadi Anda tuh sebagai apa kalau mau merekomendasikan seseorang, ya? Okay. And then second paragraph. The second paragraph of the recommendation letter contains specific information on the person you are writing about. Jadi kalian harus harus memberikan informasi yang jelas, yang khusus terhadap seseorang itu. Bagaimana ya prestasinya mungkin ya. Okay. And the next, in the third paragraph, includes information how the person skill match the position. Jadi ini ditempatkan kalau mau direkomendasikan di tempat lain, dia cocoknya di bidang apa? Ya, mungkin di paragraf 3 seperti itu. Okay. Can you catch the idea about recommendation letter? Sampai sini sudah? Oke, kalau sudah berarti ini adalah yang akan kita bahas di pertemuan sekarang tentang recommendation letter. Di akhir pada pembelajaran ini kalian harus bisa membuat surat rekomendasi. Surat rekomendasinya tentu saja berdasarkan expression of suggestion yang tadi kita bicarakan ya. Well, class, as a presenter of this material, okay, Ibu Maria would like to say thank you for your attention. I hope the pandemic will end soon and then we will see you each other in the classroom as usual, yeah? Okay, so keep spirit, keep healthy, keep social distancing. I hope we will meet you again soon, yeah? Okay, see you in the next meeting and bye.